J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar murdabad. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar go back. Go back, go back. J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar murdabad. Murdabad. Nai, pen ning oi nai, laso alam kaningje pulote J I Kathar henlo. Nini aphrang PDP Mirjeng pathu aklam along alang kaningje tribal areas alongle, ladak abangke Karbi Anglong ke isi pu, Karbi Anglong ke. Laso apor abangke ining ingjepik, ining oipik, lapen ke J I Kathar alongsi Karbi kali pute ladak pen kathui noi. Karbi Anglong pen dodedetnoi, Dima Hasao pen dodedetnoi. Kechengsi alam abangke ilitum chini nang, 17 November 1951 aningkan abangsi United Mikir Hills pen United North Cachar Hills aphan itum aphan sorkar atum itum aphan Bharat Sorkar, Assam Sorkar itum aphan district dam pilo. 1970 aningkan abangke United Mikir Hills pen ke United North Cachar Hills abang lapu pu itum chekaklo. Chekak mane a district kaprek kaprek atum chethaklo. Laso pen 14 October 1976 ke ilitum ke Mikir Hills pu along pen district, Karbi Anglong District Council pu nangman tang-etlo. Laso apotsi non ke ningkan phlikep nangle-etlo Karbi Anglong District Council. 1996 June, April 1 pen ke itum ke Karbi Anglong Autonomous Council pulo. Karbi Anglong pusi nangchetokvetlo, Karbi akhei sangdelo ilitum kadokave ta. Lasi ladak ke Karbi alongle kali pu alang kipu abangke kechokchepiklo, lapen ke kaheno nailo. Alang laso alam kaningje abangke Karbi akhei aphan kelang ponji kali, kachinghon ponji aphan kali. Alangli ke politics klem-i. Kadokave tribal area, tribal akhei atum an pata lang ponlote, ladak abangke chokpo, ne vote long-ipo po, non nangkeleji MAC election along pusi alang chematha. Laso alam pusi ilitum kaningje. Lapen ke hini alam ilitum kadokave ta itum chini nangji. Karbi Anglong pen Dima Hasao alam abangke ladak ke tribals pu abong ta ladak abangke Scheduled Tribe Hills lo ladak ke. Scheduled Tribe Hills lo. Naga angbong ta ladak ke vote nangjokdun longji, ladak longle nanglongdunji ke lake rengma akhei chot. Kuki atum ta Singhason along kedo ko-an Kuki akorte ingjir atum latum si nangdo chotpo. Manipur pen non kevang atum si dak nanglongdunji puke longlelo lake. Halatum ke tribal lo, ahok lo. Somewhere atum ke Scheduled Tribe Hills kali. STH kali lake. Halatum a tribal la kaprek halatum ke. Mizoram, Mizo atum a tribal lo. Seme lake ilitum along a tribal kali latum ke. STH.